Thank you.
你看这个屠刀，他说过来，你关边，看什么？哎，上来都有马嘎多哟，马里马里马里。不要打 mix， 不要打 mix， 里面有路啊！啊，这样哦，完了喂！哇，这好像 hammer 扣一波！哇，全部是死角。
Thank you.
Saya tak stop. Tadi coba Betty sudah habis mah. Oh. Ini baru stop. Oh, baru stop. Ini ada ini aja. Ini posisi.
ini habis metrik tadi. Tak tahu lah, mau habis metriknya. Saya tak stop mati nanti ya. Dan terus mungkin sudah. Itu main apa? Hah? Jack main apa? Empat. Wih, umur siapa?我来到就好。